Gózate con nosotros en el Cayuco PTY, remando hacia la fe, esperanza y caridad. Hoy nos hemos venido hasta aquí, la parroquia Niño Jesús de Praga del corregimiento de Buenavista, de la diócesis de Colón, Cunayala, ya iniciando esta Eucaristía de hoy, cierre del mes mariano, con el grupo de acogida de esta parroquia que tiene una gran actividad para la culminación, recalcamos, del mes de la Virgen. Ustedes van a estar viendo todo a través de las cámaras del Cayuco PTY, con las cámaras de Héctor Serna y con la colaboración también de Edgardo Soto. Miguel Ángel Guerrero va a estar reportándole todo lo que pasa desde acá, desde la parroquia Niño Jesús de Praga. No olvides seguirnos @elcayucopty en Instagram, Facebook y en YouTube.